¿Está o qué? Bueno, gente, increíble. Mirar qué poza. Las ruedas del Ciso y mirar qué poza y qué paisaje más natural, la poza natural y la cascada. Esto es increíble, impresionante. Hace más de 20 años que no he estado aquí, pero sí de todo, igual. Y este entorno tan privilegiado, pues cuando esté la presa del Ciso hecha, pues eso, ahí está el tema. Y mira qué impresionante, increíble. La poza natural de las ruedas del Ciso. Aquí hemos tenido con un senderillo que estaba más o menos bien y aquí nos pondremos a comer los bocadillos, porque esto es increíble. Bueno, gente, un saludo.